Дороолорун доҕоттор, ол курдук өссө биир кэтиһилээх дыгыммыт биһиэхэ номнуо буолан ааста. Бу дыгыммыт дыгын ылсанан мин көрдөхпүнэ хас биирдии сыллааҕыта, хас биирдии сыла туспа кыракый олох курдук, киинэ курдук. Ардыгар били драма буолар, ардыгар то били уопсайынан сюжета олус элбэх, ол быраас барыта баар эрээри быйылгы дыгыммыт туһунан этэр буллахпытына манна биһиэхэ халлаан даҕаны күүскэ тургутан көрдө. Ардах даҕаны, ардах даҕаны баар, күүстээх тыал даҕаны түһэн ылла. Көрөөччүлэрбит баралар кэлэллэр, эчийиилэр буоллулар, итиэннэ буоллаҕына ол быраас саҥа илииннэн атаҕынан биһиги көрдөрүүнү көрдүбүт празднование холобура. Уоттар маннык манныгы олох бэккэ хата мин олох хатыы илигим. Бу манныктар да бааллар, манныктар да бааллар. Тапталга билинии, предложение руки и сердца, Мичээр Боотур уонна Дыгын оонньуулара быйыл саҥа кыайыылаах аата ааттанна. Онон эси биирдэ биһиги үгэс буолбуттуу Дыгын кэнниттэн Дыгын News ол эбэтэр Дыгын оонньууларын түмүгүн таһаарарга бэлэммит. Хас биирдии көрүҥү ырытабыт, оннуттан көрөөччүлэрбитигэр простой көннөрү тылларынан судургутук тиийимтиэ буоллун диэн тураммыт быһаарарга бэлэм олоробут. Уонна бу выпуск тахыбытыгар биһиги махталбытын тиэрдэбит доҕотторбутугар атастарбытыгар Уус Экспоҕа. Өскөтүн эһиги быһахха наадыйар булаххына хайата даҕаны онтон ылаарын. Быйыл былаана бу маннык биһиги буклеттары тарҕатахтаатыбыт, ону успейдаабатахпыт, онтукута хатан тарҕаппатахпыт, эрээр өттүн эһиил хайатар даҕаны эрдэттэн биһиги дьаһанаммыт, эрдэттэн барытын оҥороммут, эһиэхэ фанаттарга, көрөөччүлэргэ саха төрүт көрүннэрин истиҥ ыалдьааччыларыгар барыларыгар тарҕатыахпыт диэн. Адаг иһиҥ арыйдахпына фу курдук. Манна быйылгы Дыгын оонньууларын протокола барыта баар. Протокол фанат игр Дыгына диэн. Көрөргө ырытарга бэлэм буллаххытына бары бииргэ айаныахайын. Санаан көрдөхпүтүнэ холобура быйыл биһиэхэ олус дьон улахан бириис турда. 3 миллион, итиэннэ УАЗ Патриот, Лада массыына уонна Regal Moto мотоцикл. Ол иһин хайда эрэ дьон санаатын хааман иһиттэххинэ маннык диэн баарыта. Холобура, быйыл бирииспит биһиэхэ улахан буолан, хайдах эрэ айылҕа күүскэ тургутууну оҥорон эрэр уолаттарга диэн. Оннук курдук биһиги үс төгүл үс көрүҥү арыйабыт. Үс төгүл үс көрүҥҥэ биһиэхэ бастакы миэстэ иһин киирсигэ ото интрига уонна кистэлэн улахан тохтоон турбатаҕа, турбатаҕа манна Яков Дмитриев эмиэ булуохтаан курдук хаһыс да төгүлүн кыттарын тухары кэлэн биирдэ ыстанан баран түмүктээн бэйэтин фирменнэ Бу уонна хамсаныытын Усей Болкенин көрдөрөн баран бүппүтэ. Кини бастыҥ холонуута 34 метрэ оҕоһун. Үс төгүл үс көрүммүтүгэр биһиэхэ 16 уолтан 5 Саха Республикатын атах оонньуутугар спордун маастара баар. Уонна бастакы иккис үһүс миэстэ буолуохтаан курдук кынаттаах кылыһыттар буоллулар. Ол эрээри Тони Якоб көтөрө туспа эмиэ туох була. Олох киинэ курдук. Бile бытаардыллыбыт киһи ыстанан иһэрин курдук көтөр. Атах оонньооччута Яков Дмитриев. Баларин Бакалия 12 бастакы миэстэни ылбыт Яков Дмитриев эдэр сандата. Ол эрэн холобура сиэттэрэн этэрэ булахпына кини былырыын ыстаммыта 35 метр 97 сантиметр буолар. Быйыл ыстаммыттааҕар кини 1 метрэ 17 сантиметрынан чугас түспүт. Ол аата тугу көрдөрөр ити буолуохтаан курдук манна биһиэхэ айылҕабыт күүстээх тургутууну оҥорон уоттартан холобур бу Якоптан аас метртэн тоххоно ылбыт. Иккис миэстэ иһин онно үһүс миэстэ иһин киирсилэргэ эмиэ кырыһыабай киирсилэр. Холобура Алексей Уваровскай былырыыҥҥы ойуутугар буллаҕына 5 сантиметрынан Борис Дюшкова кыайан үһүс миэстэ буолбута һэп. Онтон быйыл киниэхэ онтуката харыы төптөрү үллээтэ. Иккис миэстэҕэ биһиэхэ быйыл таҕыста Саха Республикатын атаҕын спортун, атах оонньууларыгар спордун маастара Борис Троев кини быйыл сүрэхтэниитэ буолла. Уонна кини 33 метрэ 2 сантиметры түһэн Алексей Уваровскай 2 сантиметрынан кыайан иккис медаль хаһаайына буолла. Алексей Уваровскай үһүс миэстэ 33 метрэ ровно. Туспа Алексей Уваровскай туһунан эмиэ бэйэм ханаабын көрбүппүн, үс төгүл үс көрүҥэр этиэхпин баарын. Хайда эрэ көрөммүн астынным аҕай, быһыы-таһаа мааныта буолбут. Уонна туттара-хаптара даҕаны, хайда эрэ барта эдэргэ ыла поставленнай движениелар үөрэрэ, көтөрө, оннотон эмиэ. Көрдөхө быйыл элбэх баай сүрэх баар уолаттар хамнаныыларыгар олох бары маннык гынан сылдьаллар, маннык гынан һыллыы сылдьаллар. Онон Алексей Уваровскай эмиэ дьонун-сэргэтин уонна түһүлгэтин ахтыбытын көрдөрөн, бастакы көрүн түмүгүнэн төһө даҕаны бүтүннүү тардах түһэ турбутун иһин барыларыгар тириэрдибитэ дьаһаныбыт. Онтон сүрэхтэнии өттүнэн этэр ыппыллахпытына Дыгын онньутун түһүлгэтэ манна тула баар дьоннор бары бэккэ диэн билэллэр банна туспа түһүлгэ туспа тыыннаах хайдах эрэ бартын ол түһүлгэ кимиэхэ эрэ тосхойор кимиэхэ эрэ тосхойбот кими эрэ тургутан көрөр кимиэхэ эрэ арыый чэпчэкитик ханна эрэ оҥорон биэрэр курдук оҥорон биэрэр диэн ити холобура ох ытарыгар тыал түһэн бүтэр ыстанарыгар көхсүттэн тыал түһэр иин диэн курдук уоттар кэпсэтээччилэр Ол курдук биһиэхэ сүрэхтэнэ сылдьар уолаттарга Иван Степановка уонна Алексей Ефимовка биир олус ыарахан механикпар олохторугар ыстаныылар олохтоотулар. Тоҕо этэргин кинилэр иккилии холонуу кэнниттэн иккиэн биир даҕаны үчүгэй тиһэх көрдөрүүрүн тиэрдибэтэхтэрэ уонна үһүс ыстаныыларыгар үһүс холонууга дьэ результат оҥороннор уопсай зачеттарын биэрдилэр. Онно Борис Душков бу үс төгүл үс көрүҥҥэ бэйэтин өйүнэн-санаатынан хайда эрэ сайдыбытын мин бэлиэтии көрбүтүм. Тоҕо этэргин бу иккис холонуу кэмигэр Борис Душков уолаттартан аан бастакы бэйэтэ көрөөччүлэртэн ытыс тыаһын ирдээбитэ. Холобура, ыстаныктарга ити улахан күүстээх практика болар. Күүстээх ыстаныыны эбэтэр бэйэлэрин эрдэ ыстаммыттарын хитээри гынаннар, кинилэр өйөбүл көрдүүлэр дьонтон маннык. кыратык ытыс тыаһын оҥороннор ол оннук курдук ылан ылан кини бастакынан нигилдиир ытыс тыаһын истэр уонна баран халҕыы ыстаммыта уонна киһи хараҕа хатынара Николай Матананов буолар Николай Матананов бу ньиҥээҥҥи оонньууларга олус диэн ыраатааччы кини отутустан таах холку таһаарар киһи буолар этэ эрээри оттон билигин Эчийиилэр эрэйдээннэр уолу арый 30 да миэтэрэҕэ тиийбэтибит. Ити көрөргө киһиэхэ хомолтолоох, эрээр оттон биһиги бэйэбит ис санаабыттан баҕарабыт бу Манчаарыга ыллааны 10 күн иһигэр үчүгэй байды бартоһон Баһылай Манчаары спартакиадатыгар барын этэҥҥэ ситиһиилээхтик кыттарыгар баҕарабыт. Тутум эргиир. Тутум эргиир анадас бэйэтэ көрүн быһыытынан холобур хатан иппитиидаан хыппылаастаҕын иһиргэ оҥордоххуна уоттартан ынырык өлбөҕө эрэйэр ынырык өлбөҕө эрдиир. Онтон эбиитин биһиэхэ манна тымныы өссө сорох уолаттар буллаҕына бэйэлэрэ кыһыҥҥы ото били ким эрэ олох пуховиктаах адьыр. Николай Матананов олох кыһыҥҥы пуховиктаах адьырын көрүппүт. Онтон кини опыттаах спортсмен буолар. Дии дыгын ыйтыр хаһастаҕын төгүлүн кыттар. Онтон нары эдэр уолаттарбыт оннук сэмэнэн оҥостон кэлбэтэхтэрэ. Ол иһин буллаҕына кинилэр көрдөрүүлэригэр ити хор. Тутум эргииригэр бу 16 уолтан биһиэхэ төрт тутум эргиирин рекордсменнара бааллар. Үс экс-рекордсмена уонна биир рекордсмена Слава Дьяконов. Вячеслав Дьяконов 2022 сыллаах Адыгын онньутугар ити түһүлгэҕэ 2 мүнүүтэ иһигэр 76 толору эргиирэ олохтообута. Уонна быйыл киниттэн эмиэ биһиги буолуохтаан курдук рекордсмен киһи быһыытыттан элбэҕи кэтэспиппит. Эрээри биһиэхэ ардах, эрээри биһиэхэ тымныы, ол иһин уолаттар арый сымсалара арый бытааран биэрбитэ. Уонна биһиэхэ бу 16 уолтан үс күрэхтэһии иннитээҕиттэн Онно биһиэхэ бу 16 уолтан быйылгы результаттарын үс эрэ уол иһиттэ. Олорунан буолаллар Соколов, Пшенников уонна Степанов. Бу уолаттар үһүн биирдии эргиир эбэн биэрдилэр. Тутум эргиирбитигэр эмиэ күүстээх хэрбэй роль оонньуур. Холобура ыллаҕына эһиги өскөтүн иккиэн тэбис тэҥҥэ алта уонна эргиир ыппыллаххытына манна ким эрдэ хэрибиэнэн эргийбит кини преимуществолаах буолар. Ол аата кини быдан ордук уонна кини чорбойон биэрэр диэн. Тутум эргииригэр үһүс миэстэ буолла толору икки мүнүүтэҕэ 66 эргиири бэлэхтээбит Слава Дьяконов. Кини буллаҕына эккирэтэргэ үлэлээбитэ. Алексей Уваровскай кэнниттэн эрээри биир эргиир киниэхэ тиийбэтэҕэ. Иккис миэстэҕэ Алексей Уваровскай эмиэ 66 эргийбитэ, эрээри эппитим курдук ким бастакы эргийбит кини чорбойон биэрэр. Уонна муҥутуур кыайалаан таҕыста мин саныахпар элбэх киһиэхэ соһуччу буолар. Эрээри Алексей Соколов олох хара манныгыттан многоворе кэлиэҕиттэн үчүгдүк эргийэр этэ Онон кини 67 эргиир олохтоон, бу 16 уолтан муҥутуур кыайалаах таҕыста уонна Алексей Соколов хаһыытын биһиги маннык улаханнык хаһатыр мин холор бастыын көрдүм быһалаах. Ити хаһыыны көрөн бараммыт уолбут дьэ буолан хаалан улаатан өссө даҕаны дыгын түһүлгэтигэр кэлэн киэргэтэ турара буолуо диэммит эмиэ ханна эрэ күүскэ ханаам кыаҕыран бөҕөргөөн биэрбитэ диэххэ наада. Уонна холобура былырыыҥҥы дыгыҥҥа 12 уолтан 6 уол охтуу тойоппулахпытына быйыл биһиэхэ 2 уол хомойуох иһин тиһэ ыла тиийбэтэҕэ. Борис Строй биһиэхэ 1 мүнүүтэ баарын охтубута уонна мүнүүтэ иһигэр хүрбэт оҕус эргиирэ бэлэхтээбитэ. Антон Яков Чордон 5 эргиири уонна 15 күндэ барардаҕына хомойуох иһин охтубута. Тутум эргиир сылтан сыл сайдан иһэр, тутум эргиири сылтан сыл уолаттар кыайартан кыайан иһэллэр. Ал холобура, инник тиэнэтэрэ ыппыллахпытына, манна Борис Душков 60 эргиир оҥорбута уонна кини 16 уолтан 7 миэстэ буолар. 7 миэстэ буолар. Эн 60 эргиэҕин уонна 7 миэстэ буолаҕын. Билигин уровень инникки тиийэн турар. Онно сыл ахсын биһиги бу рекорд хитэллэрин баҕарабыт. Добро пожаловать в парк семейного отдыха «Урдел». В нашем парке вас ждут смотровая площадка с лучшим видом на город, увлекательный веревочный парк и другие развлечения, комфортные гостевые дома на любую компанию. Отметьте ваш праздник с родными и близкими, корпоратив с коллегами или проведите время со второй половинкой. Кафе «Сылас», где вы сможете насладиться разнообразными блюдами и фирменной пиццей, а также бесплатные детские праздники каждые выходные. Проведите время с удовольствием в парке Урдел. Икки көрүмүт түмүктэннэ уонна лидердары тэрийэр буоллахпытына, бу икки күнүн түмүгүнэн биһиэхэ үһүс миэстэҕэ иһэллэр Дьяконов Слава, Дьяконов Артем иккиэн уонна очколаахтар, иккис миэстэҕэ иһэр Алексей Соколов алта очколаах уонна бастакы миэстэҕэ Алексей Уваровскай биэс очколаах. Кини бронза медаль уонна үрүҥ көмүс медаль хаһаайына. Үһүстүүр уонна иккистиир. Онтон мас тардыһа кэлэбит. Мас тардыһыга бу 16 уолтан төрт спорт маастардара бааллар. Олор быстаргар этери буллахпытын биһиэхэ бааллар. Тимофей Большаков, Саха сирин Россия спордун маастара, Борис Движков, эмиэ оннук итиэннэ Александр Пшенников, эмиэ Саха сирин Россия спордун маастара, уонна Иван Степанов Россия спордун маастара. Бу уолаттар киисэр ыйааһыннара үксэ барыларын генэ биир, 70-75 киэлэр гылы киисэллэр этэ. Онон маастардарын норматын оччорго толорбуттара. Онтон бу Алексей Уарскайга Хэрибей обургу түһүлгэ холор тосхойон биэрбэтэ, киниэхэ мас тардыһытыгар киирэн икки лидердарга түбэһэн хомойуох иһин икки куруктаабыта. Уонна мас тардыһытыгар Алексей Уваровскай 16 миэстэнэн туоруур. Быйыл мас тардыһыы быраабыта уларыйбыта. Холобура бу иннинэ ыытыллыбыт дыгыннарга үксэ мас тардыһыытын көрүҥэ уонна хапсаай гиэнэ А уонна Б бөлөҕүнэн барар диэн буоларда. А уонна Б диэн холобура эн кыайдаххына ааҕа сылдьаҕын. Хотторбуттар бары быга түһэн иһэллэр. Хотторбут киһи муҥутуур боруонса мэдээлэ эрэ иһин киирсэр диэн. Онтон кыайбыттар биллэрин курдук кыһыл көмүс уонна үрүҥ көмүс мэдээллэр. Олор холобура уже номно киэссибэттэр бэйэбэлэрин кытта. Уонна киһи хуоттуругар наардырга даҕаны быдан чэпчэки. Онтон билиҥҥи быраабылабыт биһиэхэ икки хотторуу диэн. Ол аата хотторон, хоттордун эрээри иһин биир барыларын кытары тэбистэн киирсэҕин. Онно буккур тэкиир бөҕө таҕыста. Бары истибиккит, көрбүккүт буолуо, холобур Тимофей Большакову тоҕо иккитэ хотторо-хотторо бу маннык буолланый диэн элбэх киһи мииттэн бэйэтин ыйыппыта, онно быһааран этэр буллахпытына биһиэхэ протокол арый сыыһа оҥоһуллубут. Онно Тимофей Большаковтаах Борис Дышков холобура киси оһохтаахтар эбит бэйэбэлэрин кытары. Оннук эргиир таххар, оннук тахханнар уоттар киирсэн биһэллэр, онно киирсэн бүппүттэрин кэнниттэн кэлэннэр этэллэр. Бу оннук буолуохтаабыт, бэрэбиккииллэр бартын онно холобура бу киирсии суох буолуохтаата. Ол иһин төптөрү ити киирсини аннулируйдуулар уонна салгыы атын эргиири, саҥа эргиири уже дьиннээх эргиири оҥороллор уонна оҕонон бараллар. Мас тардыһыыга элбэх ньиэрбэ бараммыта, элбэх көлөһүн тоҕуллубута, уоттарга көстөр бары уонна салла сылдьаллар. Тоҕо этэргин маска сүүдэ кирийбэккэ эрэ таххар диэн олус күүстээх кутталлаах. Киһи быччына, иҥиирэ, оттон мас тардыһыытыгар барыта үлэлиир. Ол иһин уоттар онтон эмиэ хааллаллара, хайдах харахха быраҕаллар курдук. Мас тардыһыытыгар сюрприз диэн улаханнык буолбат. Холобура, хапсаҕай курдук буолбатах, халбас харата, киһи били алҕас охтооһуннар, алҕас бараҕааһыннар, халтырыйааһыннар иһин мас тардыһытыгар холобура эн иккитэ киирсэр буолаҥҥын иһин оннук буолара олох аҕыйах көстүү буолар. Оҕону ытыы курдук эмиэ хаһалгын кэлэн, тыал кэлэн түспэт, хайдара оноҕоһун баран таарыллан ааспат игин маска хайдар отон бу күүстээх киһи, кыахтаах киһи уонна мадьыны үксэ кыайар диэн өйдөбүллээхпит. Уонна биһиэхэ бу холор лидердэр ахсааннарыгар эмиэ оннук курдук хартыына буолла. Уонна мас тардыһыытыгар биһиэхэ тыҥаһанах киирсилэр кэнниттэн үһүс миэстэ буолла. Сахабыт сирин хас даҕаны спорт көрүҥэр спордун маастара Николай Матананов эмиэ бэрт кытаанах киирсилэр кэнниттэн. Итиэннэ иккис миэстэҕэ элбэх киһиэхэ холор соһуччу буолбута буолуо, тоҕо диэн телевизорынан көрө киһилэрэ таххан иккитэ хотторо курдук, эрэ-эрэ таххан киирис да киирис, киирис да киирис, киирис да киирис. Эппитин курдук ити протоколга арый сыыһа таххыбыта, Борис Дышковтын киирсилиттэрэ аннулируйса гыммыта, ол иһин Тимофей Большаков иккис миэстэлээх ыччат буолла. Уонна муҥутуур кыайылаҕынан бэйэтин көрүҥэр спорт маастара Амма ааттааҕа Амма чапчалҕаныттан Борис Дюшков. Борис Дюшков лидердары барыларын кытары сирэ-сирэгэ көрсөн кайтылаан муҥутуур кыайылаҕынан ааттанна. Онон тугуттан бэйэтэ астынан дьоло муҥура хоҕун баран түһүргэ сүүрэн тиийэн үөрүтүн үллэстибитэ. Уонна мас тардыһыы көрүҥэр эһиги куйаар ситиминэн бу мөккөр тахыбытын элбэх дьон көрбүт истибит буолуохтаахыт. Манна холобура биир сылы быһа биһиги көрөөччүлэр итиэннэ бу спортсменнар хылы быһа кэтэһэбит. Биир түгүнү хылы быһа кэтэһэбит уонна бу күрэхпитигэр маннык буолар хартыыналаҕа хайда эрэ уйдаран тэптэрэн дьон били сөбүлээбэтин элбэх баайдык таһаарда дии санаатым. Онон эдэр боотурдары улаханнык хаҥарбакка. Өссө даҕаны эһиил кэлэннэр киисэлэрин туһугар, онно киисэлэрин иһин биир элбэх киһи баҕара буолуохтаах, тус бэйэбит биһи даҕаны олох астынабыт буолуоттара. Ол иһин хадар эрэ хымнаас курдук хайыханаада. Тоҕо этэргин кинилэр уоттар бэйэлэрин киисэ аттаҕаны түһүлгэ атахан баран тутутуна көрсүпүт илии тутуспут буолуохтаахтар. Холор ыраатыннарбакка. Онтон ити дыгын бүттэ, мас бүппүтэ, номнуо биһиэхэ хас да күн ааста, эрээри иһин бир дьон сэргэ ити туһунан кэпсэтэ сылдьар. Онон уоттар ини илии тутуһаннар аастахтара, онон биһиги эмиэ оннук гынайхайын. Уонна мас тардыһыыта көрөөччүлэргэ даҕаны уонна кыттааччыларга даҕаны эмиэ күүстээх тургутууну биллэрдэ тоҕо гынан ардахпыт тохтообот да тохтообот куруоччу түстэ түс көрөөччүлэрбит бары олох маннык кустуһан бараннар еще зонтик анныгар эбэтэр тугу булбуттарынан барытын бүрүнэн тураннар дьэ истиҥ дьиҥнээх фанат дьон быһыытынан көрөн олорбуттара кэрэхсэбиллээх дьыала. Уонна секунданнарга этиэх хаһып секунданнар хотору-хотору такка-таккалар помоһу хотоллор, уоттарын хотоллор, тэбилик маһы хотоллор. Онон секунданнар эмиэ күүстээх үлэни оҥороллор. Хас биирдии секундан били олох диэн хылаас ытыстаах били истиҥ ийэ курдук турбуттара. Тоҕо этэргин оҕолор оҕолорун курдук киллэрэллэр. Киллэрэллэригэр була маннык куркаларын усталлар. Фукуота кирэлэр, киселер. Кисен бүтээдэ кытары бастакы мас кэнниттэн сразу тутанна эмиэ курка биэрэллэр, уоттарын хылыталлар, онтон эмиэ таһаараллар диye курдук. Онон тыйыс тымныылаах хаха иһириттэн сылдьар боотурдарбытын биһиги бу түһүлгэҕэ манныгы күн көрбүппүт. Уонна бастакы күн түмүгүнэн биһиэхэ үһүс миэстэлээх 17 кыайыачкалаах Алексей Соколов Сунтаар, иккис миэстэҕэ 16 кыайыачкалаах Вячеслав Дьяконов уонна бастакы миэстэҕэ 16 кыайыачкалаах Борис Дюшков буолбута. Онно уолаттар аныгыскы күҥҥэ лыһынньана барбыттара. Быйыл холобура бу үс ыытыллыбыт сүүмэрдиир күрэхтэргэ Владимир Шологонов соҕотоҕун төрдөн икки кыайышкону ылаһадьыбыта. Ол иһин Владимир Шологоновтан биһиги бу күрэххэ эмиэ бэйэҕит сүппүт. Итиэннэ үһүс отборга, бүтэһик отборга Алексей Созонов бастаан турардаах. Оҕуна аты үчүгэй диэн табар киһиэхэттэн буолуохтаан курдук төһө даҕаны боросуддук иһилиэтаан иһин табар киһиэхэ олус диэн үчүгэй. Таппатаххына дьэ балаһанньабыт күүскэ иэдэйэр. 16 уолтан 4 уол хомойуох иһин 6 тыыттан тугу даҕаны таппатаҕа уонна баларга бараларыгар автоматом 16-лыы кыайышка биллэр. Холор 16, 15, 14, 13 буолбаккара 16, 16, 16 уонна 16. Оннукка түбэспиттэрэ биһиэхэ Слава Дьяконов, Николай Матананов, Борис Строев уонна Иван Степанов. Бу уоттары оҕуна ыты көрүҥ элбэхтэ күүскэ атахтаан биэрдэ. Үһүс миэстэ бу 16 уолтан 6 ытыы кэнниттэн үһүс миэстэ таҕыста биһиэхэ 11 кыйычколаах, ол эбэтэр көннөрү тэрил булахпына биир куобах уонна биир кус. Алексей Созонов орто холома. Кини үһүс миэстэ буолла. Кини кэнниттэн төрдүс миэстэҕэ Тимофей Большуков эмиэ ровно 11 кыйычколаах. Бу манна бастаран туран серияны көрөллөр. Иккис сериян эйиэхэ преимуществолаах буолар. Иккис серияҕа эн быдан элбэҕи табар буллаххына, эйиэхэ биллэн турар эйигин чорботон биэрэн сөп диэн. Иккис миэстэ буолбута оҕунан ытыы көрүҥэр Борис Дюшков 14 кыайыачкону кини биир куобахтаах уонна манныгы серияҕа тииҥи таппыта. Тииҥи табан баран эмиэ астыммытаҕай. Уонна дьэ алмаас харахтаах уолбутун Артем Дьяконов эҕэрдиибит кини оҕунан ытыы көрүҥэр 35 кыайыачколаах чордон иккиттэн, уотта алта бултан биэһин табан муҥутуур кыайалаах таҕыста. Холобур хаамай хохпутум диэн киниэхэ соһуйбат этэ. Отой соһуйбат. Били буолуохтаан курдук бара турбута. Хадыр бастаан ылан бастаан атар табар, онтон куһун ытар таппат, онтон тииҥин ытар табар, били тииҥи ыппыт киһи олох бары хаһаты ыһыты түһэллэр. Артем буола турар. Ынырык хладнокровный хладнокровный буоларын көрдөрбүтэ. Онно дьэ тииҥин табан баран түһүргэ диэки баран иһэн маннык гынан, онно хадары тиһэҕэр тиийбэккэ эрэ тутатына эргийэн уолаттарын диэки Николай Обоев диэки хаама турбута. Бу өссө биирдэ ох саа көрүҥүн көрөн бараммын бэйэбэр туһулаатым. Хайда эрэ бу туспа тыыннаах, улахан түһүлгэлээх көрүҥ буолара. Хайда эрэ киһи били бартыгар тугу маннык арий мистиканы көрдүү сатаатаҕына, чараас эйгэни көрдүү сатаатаҕына булар бутта дьэ оннук курдук баҕар буолуо эрээри били ханнык эрэ киһи кэллэҕинэ күн тыгар, ким эрэ кэллэҕинэ тыл түһэр, ким эрэ кэллэҕинэ хайда эрэ уу чумпу буолар, штиль буолар, ким эрэ оноҕоһолох олох маннык баран иһэн табан ааһар хайыыр диэ курдук. Дьэ онтон эһиги хатылаһаннарга эмиэ көрүөххүт. Уонна төрт көрүн түмүгүнэн биһиэхэ үһүс миэстэҕэ иһэр Алексей Соколов Хүрбэкки кыайышколах, иккис миэстэҕэ Артем Дьяконов Хүрбэбиир кыайышколах уонна төрт көрүн түмүгүнэн 18 кыайышколах бастакы миэстэҕэ иһэр Борис Движков. Онно не тем бараммыт биһиги аны сүүрүүгэ бардыбыт. Итиэннэ салгыы уонна салгыы итиэннэ быраҕабыт. Итин диэн тылы быраҕа сылдьабын. Салгыы биһиэхэ сүүрүү. Дьэ, дьин чахчы быйылгыттан 400 метр буолла. Бу иннинэ арый били эргийиитэ маннык буолан эрдэттэн хаос ки били кыйы барааһына хир баар пулааны били онтуктарын тэнитэн бердилер онно лоббааччы 400 метр буолла диэн биһиэхэ билдэрбиттэрэ. Улахан уларыйыттан 16 уол буоланнар тэбис тэҥэ сүүрэн саҕалыыллар. Ол иһин биһиги старка күүстээх анньыһыы буолара буолла диэммит кэтэспиппит уонна хайдар онтон куттаммыппыт аҕай. Сүүрүүгэ 16 уолтан 5-4 секүндэнэ бу иннигэр ыытыллыбыт үс сүүмэрдиир күрэххэ 5 уол алдьаппыт уонна 2 уол 5-3 секүндэнэ хайыппыт уолаттар бааллар. Тимофей Большаков уонна Владимир Шологонов. Сүүрүүгэ тон эмиэ мөккүрдээх түгэттэри киһи хараххаттан тоҕор инник түгэннэри киһи өйдөөн хаалар. Дии ол курдук була көрбүккүт буолуо Тимофей Большаков бастаан стартан хаалыр ыппылахпына Валентин Афанасьев хара манныгыттан стартаан биир эргиири отой кыранан да буолбакка толору барар. Онтон Тимофей Большаков кэтэҕиттэн тыынан эккирэтэн кэлэр уонна кинилэр биир өттүлэригэр таһынан батыһан иһэр Алексей Соколов. Финишка ылы бу кэллибит, мин олох эмиэ бу уонна көрөн турбутум. Финишпыт манан турар, онно бу уоттар бу кэлэстэхпин арай иннибэр Тимофей Большаков охтон түһэр. Онно бастакынан Алексей Соколов киирэр, иккиһинэн Валентин Афанасьев киирэр, онно үсүһүнэн Тимофей Большаков буолар. Ити эмиэттэн бэт то кутталлардаах, бэт соһуччу түгэн буолбута. Онно уоттар бу уонна эмиэ билигин көрдөххүнэ куйаар ситимигэр форсис гына сылдьаллар. Эрэ Тимофей Большаков уонна Владимир Шологонов бэйэ-бэйэлэрин кытары олус үчүгэйдик кэпсэтилэр. Манна туох даҕаны улахан кэтэх хана мин ханнык олох төрүт суох буолуохтаах, баҕар Владимир Шологонов бэйэтэ көмөлөһөн даспыт диэн уоттар дьээбэлэһэллэр. Онтон илии тутуспуттара түһүлгэҕэ ол буолбут онно хаалбыт буолуохтаах, онно уолаттар бэйэлэрэ кэпсэппит буолуохтаахтар ол чааһыгар. Ол гынан биһиэхэ сүүрүүгэ үһүс миэстэ Тимофей Большаков, иккис миэстэ Валентин Афанасьев уонна муҥутуур кыалаах Алексей Соколов. Онон эчиилээх уолаттарбыт кимнээх буолаллара тута харахха быраҕыллан таҕыста. Кинилэр кэннигэр сылдьыбыттара Николай Матананов, Алексей Ефимов, Борис Троев уонна Айсен Ботуев. Холур Николай Матананов эмиэ атаҕын өлөрбүт буолан киниэхэ сүүрэригэр ыарахаттардаах, ол иһин кини оргууйдук-оргууйдук сэмээр сэгэтэн киирбитэ. Олох травмалары хайдары гыммыт киһи, ынырык элбэх киһи быйыл травмалаах сылдьар. Киһи көрө-көрө аһынар отой. Уонна салгыы биһиэхэ хапсаҕай көрүҥэ. Хапсаҕай, биллэн турар, киһи уйулҕатын тугунан тутар. Астык киисиилэр итиэннэ уолаттар кыайан бараннар холобур өрөгөйдөрүн уонна үөрүүлэрин түһүлгэҕэ баран үллэстэллэрэ. Ону курдук киһи хараҕар хатанарга холобур аан бастакы эргииргэ Борис Дюшковтаах Николай Матананов киисилэригэр Борис Дюшков кыайар уонна түһүлгэҕэ сүүрэн тиийэн маннык күүс уох көрдүүр уонна бу маннык гынар бу маннык гынарын көрбүт буолуохтааххыт өйдөөҥҥүт ити знагы тус бэйэттэн иитэ иликпит эрээри хабаҕалаан көрөн этэри буоллахпына футбол фанаттара билбит буолуохтаахтар ити Пауло Дибала диэн биир эмиэ аатырбыт футболист оҥорор знагы уонна киирэн үөрүппүттэр бу туох эбит Кини бэйэтэ тоҕо маннык гынаҕын диэбиттэрэ мин урут гладиатордар киирсилэрин курдук бэйэбин сирэйбин маннык мааскалыыбын диир. Холобура хас биирдии киирсиигэ мин олох охсуһардыы 100% бэйэбин ууран тураммын киирсэбин диэн знак курдук биллэрэр. Онон холобура Борис Дюшков баҕар эмиэ оннук санаалаах буолуохтаах. Салгыы уонна Кэбээйи көкөттөрө киирсилэрэ манна гиргииргэ киһиги киһи ахтан санаан ааһар Алексей Уваровскай уонна Артем Дьяконов. Кинилэр ото санаан көрдөххүнэ, Кэбээйигэ, Мастаахха өр баайа бараннар лааҕырдаатылар, баазаныллар, ол онно бараннар үһүөн Артем Дьяконов, Алексей Уваровскай, Николай Обоев буоланнар Николай Ивановка дьарыктаммыттара. Онно күн аайы киирсэр буолуохтаахтар, бэйэлэрин 100% билэллэр уонна кыайан баран мин холобур Артем тугун сөхпүтүм. Убайын охторор, убайын охторон баран били бастаан хаһытыыр үөрүттэн уонна түһүлгэ дьиккэ баран иһэн тохтуур. Холобур били футболга эмиэ инник өйдөбүл баар дии эн бэйэн урукку хамаандаҕар оонньуу дьоҥҥор сэргээр гол киллэрэн бараҥҥын үөрбэккин били кыайыгын сууйбаккын диэн. Аны курдук Артемҥа эмиэ этэн ааһахха холобур кини убайын охторор, охторон баран сүүрэн барбат түһүлгэ диэки кэлэн киһитин турарар уонна илиитин илиитин биэрэн салгыы киирсэллэр. Эбии Иван Степановы харахха киһи хатыыр. Холобура кини кыайан баран, кыайыытын олохтоон баран сүүрэн тиийэр, сүүрэн тиийэн баран сальто оҥорор, задний сальто уонна супергеройское приземление. Уонна Алексей Уваровскай салгыы иккис эргииргэ кыайыытын олохтоон баран эмиэ түһүлгэ диэки тиийэр, онно түһүлгэ диэки тиийэн баран уол хаҥа хамсаныламмыт, хамсаныыта буолла маннык аттаах, хаалаах диэбит курдук да, онно тиийэн баран атын кымньыылыыр маннык гынан. Төкөрөргө үчүгэй баай. Уоттар олохтоох баардарын бартын көрдөрөн тураллар. Онно хапсаҕай биир кыраһыабай өртүрэнэн эти болар. Холобура, дьон уоттар боотурдар быстагар киирсэн бараннар, кинилэр салгыы түһүлгэ тиийэн дьону-сэргэни кытары хаамай киирэннэр онно кэпсэтэр курдуктар. Дьонтон күүс ылаллар, сэнэлэригэр сэниэ эбинэллэр. Тиэннэр хаһатаан-ыһытаан, илии тутуһаан, кустуһаан, оннотон ол быраастарын көрдөрөннөр. Тэ бээлэрэ ыһылы быһа дьартынан бараннар иһин биир астык ба кинилэргэ. Маннык биһирэбил ылар, дьон народ хаһыытын ылар, үтүө хаһыытын ылар. Олус сен астык буолуохтаах. Ху, бидде бидде дигала жу киһи баар диye кудута. Онна туга тиэхпитин баарыбыт. Холобура бу Хапсаҕайга мин элбэх уот, эдэр уолаттартан дьигинэн элбэх кэтэспитим. Валентин Афанасьев уонна Иван Степановтан бу уолаттар бу ньиҥээҥҥэ отбордар иннинэ олус үчүгдүк харизматичный уолаттар. Андас бэйэр тутта хапта сылдьалларын эрэппэппин бу киисэлэригэр Анары үчүгдүк киисээчилэр. Онно баҕар бу сүрэхтэнии буолан буолуо дуу, арый долгуйа сылдьар буоланнар дуу, сүһүөхтэр арый холоруйбата ол чааһын. Эрээри эһиил, онно эһиил, уота кэлиэхтэр 2-4, 2-5 сылаах уоттар. Уонна харах уулаах мин отой били эмиэ дууһам дэлби ыарыйда, сүрэҕим ыарыйда бу уоттарбын көрөрбөр Владимир Шологонов биир иллээх киисэ сырытта бүгүн. Онна Алексей Ефимов олох хайда эрэ хас биирдии хамсаныыта ыалдьар курдук. Хас биирдии кинини маны туттахтарына барыта ыалдьар курдук. Онон уолаттар кытаатаҥҥыт эмтэнэн эһиилги сезоҥҥа, эһиилги дыгыҥҥа биһиги кэтэһэбит. Хапсаҕайдаһан тустууга биһиэхэ үһүс миэстэ буолла Яков Дмитриев, иккис миэстэ буолла Артем Дьяконов уонна муҥутуур кыайыылааҕынан номнуо хаһыс даҕаны төгүлүн хапсаҕайдан тустууга биһиэхэ буолан таҕыста Слава Дьяконов. Бу буклетынан кэпсиир сцена удобный баайбыт. Били манна көрө олоробун барыта шевадык көстөлөр. Уонна хапсаҕай көрүҥ кэнниттэн биһиэхэ Үһүс миэстэҕэ 34 кыайыычкалаах Алексей Соколов, иккис миэстэҕэ 29 кыайыычкалаах Борис Дюшков уонна бастакы миэстэҕэ 28 кыайыычкалаах Артем Дьяконов. Таас иннинэ балаһыанньа хобу курдук. Манна Артем Дьяконовка сыал-сорук быһыытынан кини сирэй көрсөн холобура Борис Дюшковтааҕар ырааҕа дьиэхтээх диэн. Хэрибиэйэ киниэхэ тосхойон сылдьар, холобура хапсаайга кини иккис буолуп буолан таас көтөҕүтүгэр предпоследний барар. Борис Дюшков булаҕана арый эрдэ барар. Онон Борис Дюшков хаһа барбытын кини билэр, уонна билэн тиийэн кинини иһиттэҕинэ Дыгын Анютан муҥутуур кыайылааҕа Кэбээйи Лүксүгүн уола буолар, онтон кинини иһиппэтэҕинэ холобур эмиэ былырыыҥҥы курдук хартыына үөскээбит Артемҥа. Тас көтүүтэ биир сүдү күүстээх киһиттэн олус элбэх сэниэни ирдиир көрүҥ буолар. Мин өйдөөппүнэн таас Инчэйэр, ыйааһына элбиир, таас хатар, ыйааһына аҕайыыр диэбит курдук. Онон 131 киилэ точно баар. Эдэркээн уолаттар манна көтөҕөллөрүгэр ыарахан, холобура манна кыдьыктыы бу биһиги өбүгэлэрбит этилэрин курдук буутун этэ буспут, сиһин этэ сиппит киһи эрэ тааһы илдьэр курдук. Онон таас көтөҕүүтүгэр дьэ кытаанах хаамылы сиэмэлэр буоллар. Таас көтөҕүү көрүҥэр биһиэхэ 16 миэстэ буолла Алексей Ефимов. Кини 37 метрэ 75 сантиметр илдьүүтэ. Дьигинэн, бу инньэҥэ ыытыллыбыт Иван Прокопьевич Бүлүүскэй кубогар Бороҕоҥҥо буолбут күрэххэ кини хапсаҕайга уонна тааска бастаабыта. Онон эчийиитэ суох эбитэ буоллар Алексей Ефимов ыраатыхтаа этэ. Бу тааспыт рекорда 105 метрэ. 105 метрэ уонна аҕыйах сантиметрдар бааллар. Ону былырыын Таас Боотур Дьулустаан Наговицын олохтообута. Ини таһынан бу тааска дьарыктаналлара арыйатын соҕус. Холобура, урукку тааска киһи олорон сынньанар эбит буоллаҕына, үстүү-түөртүү, холобур, Байбал Друзьянов хайдах курдук элбэхтэ олорон сынньанар этиний, Дьулустаан Наговица, дии Айсен Ботуев олох хас хаһытааһын аайы күөһүгэр быраҕа-быраҕа мэйинниир этэ. Билигин бу тааспыт оннукка бэриммэт. Манна биирдэ олордун уонна тураргар олой отой ыарахан. Үһүс миэстэҕэ биһиэхэ буолла, 83 миэтэрэни 120 сантиметр олохтообут Таатта, Талы, таһымнаах ыччата Николай Матаннанов. Николай Матаннанов оҕоһун үскэ тиийэн баран олохтообута уонна өссө биир дыгынын кини түмүктээтэ. Биһиги сөпкө суоттаабыт буоллахпытына, Николай Матаннанов быйыл тохсус сырыытын кытынна. Тохсус сырыытын дыгын ойуутугар. Уоннаттан эһиил, өрөгөйдөөх, үбүлүөйдээх онус сырыытыгар биһиги кинини үөрэ-көтө кэтэһэбит. Иккис миэстэ буолбута ровно 100 метрини илдьэн баран Айсен Ботуев. Айсен Ботуев 100 метрини иттэ, онно хайдах эрэ ол тааһыгар улаханнык наадыйбат курдук. Арай дьоҥҥо чугаһаата микрофон ылла, микрофон ылан баран хагаран киирэн барбытыгар элбэх баай киһи туох чаанаабыта. Оо, бу Айсен Ботуевпут бүтэн эрэр быһылаах. Хайдах эрэ карьератын тохтотон эрэр быһылаах, спортун кытары номнуо түмүктээн эрэр быһылаах чаанаабыттарын. Уол бастаан туран махтанна. Бу алтыс сырыыбар кытта сылдьабын. Миэхэ ыалдьар дьоммор, Үөһээ Бүлүү дьонугар-сэргэтигэр, Саха Симэрин хайдах санаалаах дьонугар-сэргэтигэр барыгытыгар махтал. Уонна мин билигин бэйэм манна тапталлаах сүрэҕим аҥарын ыҥырыахпын баҕарабын диэн бу баччат буох киһи көрөн турдаҕына сахабыт муннугурытын чыпчаалыгар үс хатыҥҥа ныгын онньууларыгар Айсен Ботуев предложение оҥорбута. То бу улахан история. Оннук суох этэ. Онно Айсен Ботуев манна бастакы буолла. Онон таптал боотур диэн кинини таптаан ааттаатылар мантан ыла. Ону таһынан Айсен Ботуев холобура бэйэтэ предложение оҥорон баран көрбүккүт буолуо кини бэйэтин атах таҥаһын түһүлгэҕэ таас ыытар секторыгар уурбута. Онно толоп бааччы уурбута холобура дьэ мин манан бүттүм диэбит курдук. Онон Айсен Ботуевка биһиги истиҥ бу фанаттар фанат дьон быһыытынан саха төрүт многоворитын астынар, сэргиир, сөбүлүүр дьон быһыытынан булаана эйиэхэ Айсен улахан махталбытын тиэрдэбит. Эн бу саха многоворитыгар хайдах курдук чаҕылхайдык кэлбиккиний уонна хайдах курдук чаҕылхайдык билигин түмүктээн бардыгыный диэн. Олус элбэх дьолу-соргуну үөрэхтээх буолуохтааххын Саха сирин олохтоохторугар. 18 саастаах Айсен Ботуев диэн ити тыллар билиҥээҥи миэхэ холобур кулгаахпар иһиллэр курдуктар. Онон ардас бу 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 маннык ытааһыммыт инник оҥорооһуммут Онон махтал. Уонна муҥутуур кыалаанан таҕыста 101 метрин олохтообут. Ровно Амма аттааҕа саха многоворитын биир эмиэ бүтэһик сылларга олох бэйэтин күүскэ биллэрэ сылдьар киһибит Борис Дюшков. 101 метрин олохтоон баран тааска уопсайга бастаата уонна сүүрэн тиийэн дьонугар сэргэтигэр эмиэ махтаммыта. Борис Дюшков кэнниттэн Артем Дьяконов барбыта. Артем Дьяконов барарыгар буллаҕына Холобура, биллибэт, туох даҕаны биллибэккэ турар. Борис Дюшков бастыыр да, Артем Дьяконов бастыыр да эбэтэр туох хайдах буолара билиҥҥээҥи да биллибэккэ турар. Онон Артем холобура айанныырын бары механых олох тыннарын хаан туран уу чумпуга көрбүт буолуохтаахтар. Бэһи метраа тиийэн бараннар киирдэ, эргийэ аттаан олох сүүрэн түспүтэ. Ону түһээтин кытары биһи холор камеранан көрдөххүнэ хайдары ынырык ырааппыт курдук этэ. Мин санаабар олох сүүскэ почти тиийбит курдук дии санаабытым. Хомойуох иһин киниэхэ кыракый тиийбэтэҕэ. Онон Артем Дьяконов бу тааһын кытары иккис сылын, иккис төгүлүн киирсэн иннин кы-кыратык биэрэн турар. Ол да буоллар механик бар олох үчүгэй көрдөрүүнү олохтоото. Онон Артем Дьяконов быйыл олох эбиллибит. Өссө улааппыт, уһаабыт даҕаны курдук. Онно икки күн түмүгүнэн биһиэхэ сэттэ көрүн кэнниттэн үһүс миэстэ буолла Дыгын оонньуутун 2025 сыллаах боруонса медаль хаһаайына Хонтаар Маар Күөлүттэн Алексей Соколов. Алексей Соколов адьас астык күрэхтэһиини бэлэхтээтэ дии саныыбын уонна олох түргэнник хайыннылар бу уолаттар. Олох бу аан бастаан хайдах кэлбитин көрүөхпүтүн сөп уонна бу билигин үһүс төхтөрүүтүгэр, үһүс сырыытыгар кини үһүс миэстэ буолла. Онон Алексей Соколову биһиги эмиэ эҕэрдэлиибит. Итиэннэ иккис миэстэҕэ биһиэхэ Кэбээйи Көкүтэ номнуо иккис төгүлүн Дыгын оонньууларын призерэ буолла. Кини холобура былырыын үһүс миэстэ буоллаҕына, быйыл иккис миэстэ буолла Артем Дьяконов. Артем Дьяконов өссө чаҕылхай буолбут уонна хайдах эрэ арый улааппыт курдук санаа баар. Хайдах эрэ туох диэн буолар били эт тутар кэмнэрэ билигин дьэ тигитэн тиийэн кэлэн эрэллэр. Оҕолорго сылдьан көрбүппүтүгэр кинилэр онно же бииргэ дьарыктана сылдьаллар, бииргэ же киирсэ сылдьаллар. Онно хайдах эрэ били оо бу уолаттар Дыгын оонньуутугар кэллэхтэринэ дьэ өр сылларга кэлбит уолаттар буолуо диэммин бэйэм санаалаахпын. Холобура били противостояниелар курдук, утары киирсиилэр курдук ити Криштиану Роналду, Лионель Месси диэби курдуктар. Иван, Иван Прокопьевич Беллюбскай уонна Николай Дьяконов диэби курдуктар. Оннук эмиэ күүстээх киирсиини биһиэхэ бэлэхтииллэрэ буолуо диэммин оттон бэйэм туспа эрэллээхпин инньэ. Уонна муҥутуур кыайыылаах 2025 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Амма ааттааҕа Сахааччы оонньууларын икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Борис Движков буолла. Борис Движков дьэ олох астына мичээрэ эмиэ ханыахпа билигин даҕаны түспэккэ сылдьар буолуохтаах отой күүскэ астынна уонна то кыдьыктыы үлэлээн үлэлээн ылла кини эмиэ 2016 сыллаахтан бу Айсен Ботуеву кытары тэбис-тэҥҥэ хаалаабыттара Дыгын оонньуутугар түһүлгэтигэр Уонна күн бүгүҥҥү аҥылы киирсэн, күн бүгүҥҥү аҥылы дьарыктанан, дьарыктанан олоҕун анаан кыайыыны ылла. Онно астык кыайыы буолла диэх баарым. Биир эмиэ то били киһи били иһин биир кыдьыктыы мичээрдээн көрсөр кыайыыта. Дьон даҕаны ону үчүгэй да кылынна быһыылаах. Онно нитен тураммыт биһиэхэ быйылгы Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайалаан кытары улахан уопсай кэпсэтии тахыахтаах. Интервью с чемпионом. Ону кэтэһэр буллаххына хайатар даҕаны комментарийда хаалларарын уонна этиэхпитин баҕарабыт хас биирдии комментарий, хас биирдии лайк, хас биирдии эһиги бэйэ-бэйэтин дьоҥҥутугар кэпсииргитигэр биһиэхэ ити улахан сүдү күүс буолар. Холобура, инник баар буолан биһиги видеобытын тарҕатаҕыт, уонна биһиги видеобытын биһиги үлэбитин эһиги сыаналыыргытын көрдөрөр. Эһиэхэ баара суоҕа сүкүн да буолуо, онтон биһиэхэ ити алыс астык уонна дьол. Онон күндү доҕоттор, көрбүккүтүгэр махтал. Бары бииргэ саха многоверытын таптайхайын. Бу биһиги уолаттарбыт бары маннык гыналларын курдук. Онно барыгытын аныгыскы биэрилэргэ ыла көрсүөххэ диэри. Чэ.